Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang jawab di belakang, depan nggak jawab ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil. Baca semua. Waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil. Alhamdulillah alladzi abraza min hadratil manni ajaiba tagifal uqulu dunaha wa la tudrikul afhamu haqa'iqa maknuniha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nurikas sari wa madadikal jari wajma'na bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya nur. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika al-yawma tunsa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, innallaha yu'tid dunya liman yuhib wa liman lam yuhib walakin lam yu'tid din illa liman yuhib. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Salam hormat kami sampaikan kepada seluruh yang hadir di tempat ini, hadirin hadirat, wabil khusus para sesepuh, para tokoh masyarakat, para tuan-tuan guru, para hujjaj hadir bersama kita, Al-Ustadz Sukanta, Kiai Haji Surahman, Al-Ustadz Ius, Al-Ustadz Sulaiman, Al-Ustadz Ma'sum, Al-Ustadz Rasidin, Kiai Haji Nasim, dan juga Kiai Haji Arman Hakim, dan lain-lainnya. Juga tidak lupa salam hormat kepada rombongan saya, ada Ustadz Susanto, ada Ustadz Ade, ada Ustadz Nur, dan juga yang lain. Mudah-mudahan hadirnya kita di tempat ini dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga peresmian Musholla Al-Barakah serta haul Tuan Guru Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mudah-mudahan yang hadir dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hajat kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkat acara ini warga sini yang datang insyaallah tambah makmur, tambah berkah. Insyaallah kelak dapat syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal amin ya rabbal amin ya rabbal. Alhamdulillah, di malam hari yang penuh keberkahan ini cuaca bagus, semua yang hadir orang-orang baik insyaallah, amin. Yang hadir dengan niat untuk menghadiri peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, kita meyakini insyaallah hadirnya kita merupakan tanda-tanda Allah menginginkan kebaikan buat kita semua insyaallah. Hadirnya kita merupakan tanda-tanda Allah ridha kepada kita insyaallah. Mudah-mudahan kita juga kelak dapat syafaat dari Rasulullah. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tema pada malam hari ini
terkait peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW adalah mengapa kita harus mencintai Rasulullah, mengapa kita harus mengidolakan Rasulullah, dan mengapa kita harus rindu kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ada beberapa alasan yang insya Allah pada malam hari ini akan kami sampaikan dengan tujuan setelah kita paparkan akan tambah mahabbah kita kepada Nabi, dan setelah kita paparkan tambah semangat mengikuti dan meneladani daripada kepribadian baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alasan pertama dan yang utama mengapa kita mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah karena Allah mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah begitu menyayangi dan sangat-sangat perhatian terhadap kekasihnya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang bisa kita lihat di dalam Al-Qur'anul Karim, bagaimana cara Allah memanggil para nabi-nabi dan para rasul, dan bagaimana Allah memanggil kekasihnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan contoh yang lain, kita akan lihat bagaimana Allah mengingatkan kepada kita untuk menghormati Rasulullah, untuk menghargai Rasulullah. Kalau di dalam ayat Al-Quran kita melihat bagaimana Allah memanggil Nabi Adam, memanggil Nabi Nuh, memanggil Nabi Ibrahim, memanggil Nabi Yahya dengan panggilan-panggilan, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Yahya khudil kitaba biquwah. Allah memanggil dengan panggilan nama saja, tetapi saat memanggil kekasihnya yang namanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah memanggil dengan panggilan ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Ini panggilan terhadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Ta'ala memperingatkan kepada para sahabat dan kepada umatnya untuk menghargai Rasulullah sepanjang ada Nabi besar Muhammad, sepanjang zaman, di mana Allah mengingatkan, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Hai orang-orang yang beriman, hai orang-orang yang beriman, jangan sekali-kali kalian mengangkat suara kalian di atas suaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enggak boleh mengangkat suara di atas suara Nabi, enggak boleh mengangkat suara di atas suaranya sang Rasul. Kita mengenal Sayyidina Umar bin Khattab, begitu dahsyatnya, begitu tegasnya. Sejak ayat ini turun, suara beliau sangat pelan luar biasa, karena takut akan yang diturunkan ayat ini tertimpa pada pribadi beliau. Allah Ta'ala bukan saja mengatakan jangan sekali-kali kalian mengangkat suara di atas suara Nabi, Allah lengkapi ayat tersebut dengan kalimat, dan jangan sekali-kali kalian memanggil Nabi Muhammad seperti kalian memanggil satu sama lain. Dari cara memanggilnya saja Allah kasih tahu, kita panggil Nabi Muhammad dengan panggilan ta'zim, panggil Nabi Muhammad dengan panggilan yang mengagungkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa akibat orang yang berani mengangkat suara di atas suara Nabi? Apa akibat orang yang memanggil Nabi dengan panggilan sembarangan, tanpa ta'zim, tanpa penghormatan? Orang yang berani melanggar perintah Allah, larangan Allah yang dua ini, maka seluruh rangkaian amal ibadahnya sejak ia balik sampai saat itu digugurkan dan dihanguskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Ini yang namanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi alasan pertama kita mencintai Nabi, kenapa? Karena Allah mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi lagi salat Isya di malam nisfu Sya'ban di Masjid Qiblatain. Di tengah-tengah salat Nabi baru merindukan, baru timbul perasaan rindu kepada Ka'bah. Allah respon, qad dara taqalluba wajhaka fis sama. Kami telah memerhatikan engkau ya Muhammad. Nabi Muhammad baru menginginkan, baru perasaannya aja rindu sama Ka'bah.
langsung dijawab sama Allah Subhanahu wa taala. Langsung direspon oleh Allah taala. Sehingga Siti Aisyah mengatakan, "Ya Rasulullah, ma'ara, aku belum pernah melihat seseorang yang begitu dahsyatnya bahwa kau baru saja mempunyai perasaan sudah diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala." Subhanallah. Mudah-mudahan Allah taala menanamkan cinta kita kepada Rasul. Amin ya rabbal. Banyak sekali ayat-ayat yang bertaburan menuju kepada takzim kepada Rasulullah. Alasan yang kedua, kenapa kita mencintai Nabi besar Muhammad SAW? Alasan yang kedua ini adalah mencintai Nabi merupakan kesempurnaan iman. Sayyidina Umar bin Khattab, ini ada yang kenal Sayyidina Umar bin Khattab gak nih? Warga daripada Ciparasi. Ada yang kenal Sayyidina Umar bin Khattab di sini? Pak, Ibu, Bu, kenal Sayyidina Umar bin Khattab gak Bu? Hah? Gak ada yang kenal di sini, bagaimana nih? Sayyidina Umar bin Khattab seorang sahabat yang begitu tegas. Yang Nabi memuji Sayyidina Umar bin Khattab, kalau Sayyidina Umar bin Khattab sedang berjalan di satu tempat, ingin melintas di tempat yang lain, setan tahu Sayyidina Umar bin Khattab bakal melintas, Sayyidina Umar bin Khattab setan lebih memilih menghindar untuk berjumpa dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Jagoan luar biasa, wibawa luar biasa. Setan takut sama Sayyidina Umar bin Khattab. Kenapa sampai begitu? Karena Sayyidina Umar bin Khattab merupakan pribadi yang sangat takut sama Allah. Semakin takut seseorang kepada Allah, semakin setan takut kepada orang tersebut. Ini Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda, yang suatu saat beliau ini didatangi oleh seseorang utusan dari negeri Mesir. Seraya memberikan informasi, "Hai Amirul Mukminin, ada masalah di negeri kami di Mesir. Sungai Nil tidak mau ngalir, minta tumbal." Ini kalau bicara tumbal-tumbal masih ada sekarang orang tumbal-tumbal nih. Di zaman Sayyidina Umar bin Khattab sudah ada bab-bab seperti itu. Maka Sayyidina Umar bin Khattab bertanya, "Kenapa?" Katanya Sungai Nil enggak mau ngalir kecuali minta tumbal anak perawan. Na'udzubillah min dzalik. Sampai kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Akhirnya Sayyidina Umar bin Khattab ambil kertas, ditulis min Amirul Mukminin Umar bin Khattab, dari Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. "Hai Nil, wahai Sungai Nil, jika kau mengalir dengan kehendak Allah, maka mengalirlah. Tapi jika kau masih minta tumbal, maka aku Umar bin Khattab akan datang ke sana." Ini orang utusan dititip ini, kamu lemparkan ke Sungai Nil. Akhirnya sampai di sana, yang Sungai Nil enggak bergerak-gerak, enggak mau mengalir. Saat kertas ini nyampe ke tempat tersebut atau ke sungai tersebut, langsung ngalir tuh sungai. Takut sama Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala arda. Berarti ini orang imannya kuat luar biasa. Tetapi ketika berhadapan dengan Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, innaka la ahabbun nas ilayya." Kau adalah manusia yang paling aku cintai ya Rasulullah. Melebihi cintaku kepada kedua orang tuaku, melebihi cintaku kepada anak keturunanku, dan melebihi cintaku kepada sekian manusia. Tapi aku masih lebih cinta diriku dibanding engkau ya Rasulullah. Maka apa jawaban sang Nabi? "Belum sempurna imanmu ya Umar. Belum sempurna kekuatan imanmu ya Umar." Kaget Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda. Lalu beliau menyampaikan, "Ya Rasulullah, innaka la habbun nas ilayya." Kau adalah manusia yang paling aku cintai, melebihi cintaku kepada anakku, orang tuaku, sekian umat manusia. Bahkan saat ini kau lebih aku cintai daripada diriku sendiri ya Rasulullah. Maka Nabi pun tersenyum seraya menyampaikan, "Al-an ya Umar, al-an ya Umar. Sekarang baru sempurna imanmu ya Umar." Ternyata sekelas Sayyidina Umar bin Khattab belum sempurna imannya sampai menempatkan Nabi Muhammad sebagai cinta pertamanya sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih." Tidak sempurna iman kalian
sampai aku, kata Nabi, merupakan cinta pertama baginya, melebihi cintanya kepada anak, orang tua dan sekian manusia. Ini sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga alasan yang kedua, kenapa kita mencintai Nabi? Karena mencintai Nabi Muhammad merupakan kesempurnaan iman. Alhamdulillahirabbil. Yang ketiga, kenapa kita mencintai Nabi Muhammad? Alasan yang ketiga ini menarik dan harus kita fahami dan kita harus resapi. Nabi Muhammad yang dimana kita wajib mencintainya, dikarenakan alasan ini merupakan alasan yang sangat istimewa buat kita. Kenapa kita mencintai Nabi? Alasannya adalah Nabi cinta sama kita begitu luar biasa. Kalau alasan pertama Allah cinta sama Nabi, alasan yang kedua cinta sama Nabi merupakan kesempurnaan iman. Alasan yang ketiga adalah karena Nabi mencintai kita semua. Alhamdulillahirabbil. Nah, sejauh mana sih cinta Nabi sama kita? Cukup kita lihat bagaimana sejarah Nabi, sejarah Rasul, sejarah sang Nabi yang satu ini. Ketika akhir hayatnya yang dia ucapkan adalah ummati, ummati, umatku, umatku. Dulu Siti Aisyah radhiyallahu taala anha wardaha suatu saat ngedeketin Nabi. Suatu saat deketin Nabi. Katanya lamma ra'aituhu tiba nafsan. Saat aku ngelihat Nabi lagi enak diajak ngomong, lagi nyaman diajak ngomong, dideketin Nabi. Nah, ini ibu-ibu pinter-pinter nih Bu. Kalau mau minta, mau deketin suami, lihat dulu keadaannya. Kalau lagi enak deketin. Kalau lagi keringetan, lagi ini, hati-hati baik-baik, jangan salah ngomong nantinya. Nabi SAW didekati sama Siti Aisyah. Saat aku melihat Nabi lagi santai, nyaman, aku mendekati sang Rasul. Lalu aku berkata, ya Rasulullah, doakan aku. Ya Rasulullah, doakan aku. Ini seorang istri minta doa sama suami. Ini yang minta doa Ummul Mukminin, ibunda kaum mukminin. Yang dimintain doa adalah Sayyidil Mursalin, pemimpin para rasul, yaitu Nabi besar Muhammad SAW. Kira-kira kalau nggak dimintain doa, didoain nggak sama Nabi? Didoain nggak sama Nabi? Didoain. Akhirnya Siti Aisyah saat meminta, Nabi mengatakan, kau mau doa dariku? Tentu ya Rasulullah. Nabi angkat tangan. Allahumma gfir li Aisyah ma qaddamat wa ma akharat wa ma a'lanat wa ma asrarat. Ya Allah, ampunin Aisyah yang telah lalu, yang akan datang, yang kelihatan, yang enggak kelihatan. Lalu Nabi tersenyum, tanya Siti Aisyah, ya Aisyah, asarurti, kamu girang enggak saya doain? Kata Siti Aisyah, gimana enggak girang ya Rasulullah, yang doakan adalah engkau ya Rasulullah. Ya Aisyah, ketahuilah ini adalah doaku terhadap umatku setiap habis sholat. Setiap habis sholat Nabi doain kita semua. Bukan setiap hari, setiap habis sholat. Saya mau tanya nih, jujur nih yang hadir di sini, ini bapak-bapak, ibu-ibu, saya mau tanya, tapi jawab yang jujur. Doain anak kapan? Mah? Kapan Bu doain anak? Hah? Kalau mau testing doang, ya. Kalau mau ulangan dong baru didoain. Kalau nggak ada ulangan didoain nggak? Kadang-kadang lupa, begitu nggak? Nabi nggak pernah lupa. Nabi setiap habis sholat doain umatnya. Nabi bukan setiap habis sholat 5 waktu, tapi setiap sholat. Artinya Nabi sepanjang waktu kerjanya sholat. Qiyamul lail itu buat Nabi wajib. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Dan di malam hari Nabi diperintahkan Allah untuk tahajud. Kalau habis salam, Allahumma ya Allah ampuni umatku. Allahumma ya Allah maafkan kesalahan umatku. Itu doa yang selalu dipanjatkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini perhatian, Nabi begitu dahsyat mencintai kita. Nanti kita akan rasakan. Ini kita hadir maulid di sini nih, alhamdulillah. Tadi saya dengar dari Ustaz Susanto berangkat, Beb, insya Allah keluar dari tol 2 jam nyampe. Nggak tahu 2 jam, 3 jam, 4 jam, nggak tahu, nyampe juga sih, alhamdulillah. Ya,
Saya dan rombongan alhamdulillah hanya minta ridho dari Allah. Kita meyakini ma min syajarin wala hajarin, tidak ada dedaunan yang dilintasi atau bebatuan yang dilintasi saat kita mendatangi kebaikan, berkumpul silaturahmi, ta'lim muta'allim, kecuali bebatuan dan dedaunan tersebut istighfar buat kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi yang paling banyak pahala kita nih orang Jakarta. Alhamdulillahirabbil. Mudah-mudahan doa kita diijabah insyaallah. Dakwah kita diijabah Allah insya. Nah, Nabi begitu cinta sama kita sehingga dalam akhir hayatnya disebutkan umatku. Ketika dia mau meninggal disebutkan umatku. Ada hadis yang menarik. Idza asaba min ummati syaukah, kalau ada dari umatku kena duri, maka aku ikut merasakan sakitnya, kata Rasulullah. Itu namanya rauf. Rauf itu artinya Nabi itu enggak tegaan, ngerasain penderitaan kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, nanti kita akan rasakan nih berkah ngumpul kayak begini, majlis maulid kayak begini, ya, dengan tujuan luar biasa, peresmian musola dan juga syekh Tuan Guru Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini enggak sembarangan. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani doanya mustajab, enggak sembarangan. Beliau pernah didatangi oleh seseorang muridnya. Hai Tuan Guru, ada orang meninggal, kesian. Kenapa? Diazab di alam kubur. Maka beliau Tuan Guru bertanya kepada muridnya, coba perhatikan, apakah dia pernah ngaji majlis, ikut majlis? Enggak pernah Tuan Guru. Apakah pernah ngelihat murid-muridku? Belum pernah Tuan Guru. Ditanya apakah pernah ngelihat sekali aja? Enggak pernah Tuan Guru. Hanya saja beliau pernah terkena debu-debu daripada kuda tunggangan murid-muridmu, wahai Tuan Guru. Maka Syekh Abdul Qadir Jailani ngangkat tangan, ya Rabb, berkat debu-debu yang terkena dari pasir daripada kaki-kaki kuda dari muridku, angkat azab orang ini ya Allah. Seketika itu azabnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari mana Syekh Abdul Qadir Jailani doa mustajab? Karena dahsyatnya cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelak nanti kalau kita sudah enggak ada umur, kita akan merasakan nikmatnya perkumpulan seperti ini. Ada satu hadis yang dimana Rasulullah SAW menceritakan tentang kondisi yaumil qiyamah. Kondisi keadaan yaumil qiyamah ini luar biasa. Ada satu kitab namanya Kitab Al-Umdah, Syarah Burdah, karya Ibn Hajar Al-Haytami. Ibn Hajar ini ada dua, pakar fikih, ada pakar hadis. Al-Asqalani pakar hadis, Al-Haytami pakar fikih. Beliau mensyarahkan tentang bagaimana cerita tentang bait burdah, di mana tadi saya dengar di sini di kampung ini atau di masyarakat sini suka baca burdah ya. Alhamdulillah, burdah itu enggak sembarangan, burdah itu azim, agung. Saat beliau mensyarahkan waqas-sirati wa kal mizani ma'dilatan, beliau bercerita tentang jembatan Siratal Mustaqim. Ada seseorang muslim, banyak dosa, jarang sholat, tapi meninggalnya dalam keadaan beriman. Sedang mau nyebrang jembatan Siratal Mustaqim. Ini orang yang nyebrang enggak sembarangan. Nabi menggambarkan wa minhum man yamshi kal barq, yang nyebrang nanti kayak petir, yang nyebrang kayak kuda kencang, yang nyebrang macam-macam karakter. Nah, kebetulan muslim ini sedang mau nyebrang, dia enggak mampu berlari, enggak mampu berjalan, baru berjalan sudah hampir tersungkur, bahkan bergelantungan. Di bawahnya nih api jahanam bergelora, siap memakan daripada jasad-jasad manusia yang melintas tempat tersebut. Tapi ketika hampir terjatuh, tiba-tiba ada secercah cahaya yang menangkap tubuh muslim ini, diantar sampai ke tujuan. Sampai di tujuan, muslim ini bertanya kepada cahaya tersebut, "Man anta? Siapa engkau yang telah menyelamatkan nyawaku dan hidupku?" "Aku adalah satu salawat yang pernah kau baca di alam dunia." Satu salawat kalau kita baca, Allah ciptakan malaikat yang nanti nolongin kita di padang mahsyar. Alhamdulillahirabbil. Alhamdulillah, di sini dibaca Maulid Nabi Muhammad kemarin. Mudah-mudahan berkat Maulid tersebut semuanya dapat keberkahan dari Allah Subhanahu. Nanti Nabi akan bertugas di padang mahsyar, adalah tugas yang paling berat yang dimana ditampung oleh Nabi. Setiap orang yang nyebrang jembatan Siratal Mustaqim
Nabi sudah menanti di tempat tujuan. Nabi hanya mengangkat tangan terus. Setiap kita yang nyebrang, Nabi angkat tangan. Allahumma sallim sallim. Ya Allah, umatku mau nyebrang, selamatin ya Rabb, selamatin ya Rabb. Itu doanya Nabi. Gak kenal yang mana, gak kenal dari semua. Nabi, ini umatku, aku mau minta sama Allah. Kenapa? Karena Nabi ini dapat kebebasan mutlak dari Allah Ta'ala. Allah Ta'ala memberikan kebebasan yang sangat luar biasa. Yauma yakumur ruh wal malaikatu safan la yatakallamuna illa man adina lahur rahman wa qala sawaba. Hari di mana orang, semua makhluk berdiri di hadapan Allah, termasuk malaikat Jibril. La yatakallamun illa man adzina lahu, enggak ada yang boleh bicara kecuali yang diizinkan oleh Allah Ta'ala, yaitu baginda Rasulullah SAW. Nabi dikasih izin. Nabi ini didatangi oleh semua umat, lalu Nabi sujud di bawah arsy, minta. Akhirnya Allah mengangkat, irfa' ra'sak ya Muhammad, angkat kepalamu wahai Muhammad, isfa' tu syafa', kasih syafaat yang kau kehendaki. Mudah-mudahan kita termasuk yang dapat syafaat dari Nabi insyaallah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Maka dari itu ayo pertahankan ini maulid Nabi, ayo mudah-mudahan tumbuh mahabbah di hati kita. Nabi menyampaikan ada salah satu hadis qudsi. Yang hadis qudsi ini kalau kita jalanin, insya Allah ini kampung tambah berkah insya Allah. Ini masyarakat tambah makmur insya Allah. Allah berfirman dalam hadis qudsi, hamamtu, aku ingin sekali, an unzilal bala, untuk aku turunkan bencana. Walakin, tetapi masih ada hamba-hambaku yang memakmurkan rumah-rumahku. Ini patokan pertama. Kalau kita makmurkan rumah Allah, baik masjid ataupun musalla, dan kebetulan malam ini ada peresmian musalla Al-Barakah, kita makmurkan Al-Barakah di sekitar sini. Yang dekat masjid, makmurkan masjid. Kalau ada hamba Allah memakmurkan masjid, musalla, Allah itu tadinya menurunkan bala bencana, aku gugurkan kata Allah. Aku urungkan, aku batalkan. Karena masih ada dari hamba-hambaku yang memakmurkan rumah-rumahku. Yang kedua, masih banyak orang istighfar menjelang salat subuh. Masih banyak orang-orang tua beristighfar menjelang subuh. Dan yang ketiga, al-mutahabuna fiyya. Masih banyak orang yang bersahabat, berukhuwah di jalanku kata Allah Subhanahu wa taala. Tadi kalau kita makmurkan masjid, ibadah menjelang subuh khususnya istighfar, dan yang ketiga bersahabat begini nih. Ini kumpul bersahabat, tua, muda, laki, perempuan, kecil, besar semua nyatu bersahabat, berukhuwah, bersaudara di jalan Allah, pasti kampung ini tambah berkah insya. Ayo sama-sama kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami ya Allah. Ampuni dosa orang-orang yang kami sayangi ya Allah. Maafkan kesalahan kami ya Allah. Maafkan kehilafan kami ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Orang-orang tua kami yang masih hidup, panjangkan umur usia mereka ya Allah. Panjangkan usia mereka dalam taat kepadamu ya Allah. Panjangkan usia guru-guru kami dalam istiqamah membimbing kami ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Orang-orang tua kami yang telah kau panggil ke hadiratmu ya Allah, jadikan alam kubur mereka taman-taman surgamu ya Allah. Jadikan pahala yang kami dapatkan malam hari ini kami sampaikan kepada mereka semua ya Allah, sehingga alam kubur mereka menjadi taman surgamu ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, anak-anak kami ya Rabb, keturunan kami ya Allah, bimbing mereka di jalan yang kau ridhai ya Allah. Tuntun mereka di jalan yang kau ridhai ya Allah. Jadikanlah anak keturunan kami anak keturunan yang saleh dan salehah, yang menjadi kebanggaan buat kami, kebanggaan buat orang tua kami, yang bermanfaat buat agama, buat masyarakat, buat kampung kami ya Allah, dan buat bangsa dan negara insyaallah ya Allah ya Rabbana ya Karim. Panjangkan usia kami dalam taat kepadamu ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim.
Mulai malam hari ini kami bertekad ya Allah, tidak ada lagi di antara anggota keluarga kami yang meninggalkan salat ya Allah. Tidak ada lagi anggota warga ini yang meninggalkan salat ya Allah. Jadikanlah penduduk kampung ini penduduk yang rajin salat ibadah kepada-Mu ya Allah, sehingga keberkahan akan menyelimuti mereka selalu ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, majlis-majlis ilmu yang telah ditekankan dan ditetapkan guru kami di tempat ini ya Allah, makmurkan majlis-majlis mereka ya Allah. Jadikan yang hadir di tempat ini rajin ngaji, rajin hadir majlis ilmu ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, setiap kami punya usaha, punya kebutuhan dan yang lain sebagainya ya Allah, makmurkan usaha kami semua ya Allah. Lancarkan perdagangan kami ya Allah, lancarkan pertanian daripada warga sini ya Allah, sehingga pertanian mereka tambah makmur yang kami dan mereka gunakan untuk ibadah kepada-Mu ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, bersihkan hati kami ya Allah, sucikan pikiran kami ya Allah, berkahi sisa hidup kami ya Allah, wafatkan kami ya Allah dalam kondisi husnul khatimah. Akhirkan dari ucapan kami Allah, dan jadikan akhir ucapan kami saat kami meninggalkan alam dunia kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, wafatkan kami sekali lagi dalam husnul khatimah. Jadikanlah alam kubur kami kelak menjadi taman surga-surga-Mu ya Allah. Dan ya Allah ya Rabbana ya Karim, kelak bangkitkan kami bersama Rasulullah, bersama para sahabatnya Rasulullah, bersama para keluarganya Rasulullah, bersama para pecinta Rasulullah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, masukkan kami ke dalam surga Firdaus-Mu yang tertinggi ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, kami pernah mendengar hadis qudsi yang berasal dari lisan suci Nabi-Mu ya Allah. Jika hamba-Mu mengangkat tangan Kau malu menolak doa-doa kami, maka kami mengangkat tangan kami ya Allah, meminta semua rangkaian doa-doa kami yang kami panjatkan dan yang belum kami panjatkan, yang Kau mengetahui setiap hajat dari kami ya Allah. Kabulkan semuanya ya Allah, kabulkan doa-doa kami ya Allah, kabulkan doa-doa keluarga kami ya Allah, berkahi hidup kami ya Allah, lancarkan usia kami ya Allah dalam taat kepada-Mu ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa tabatan qabla al maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adhab wa nasiban minal jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Allahumma barik lana fi auladina wa la tudurruhum wafiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, waj'alna lil hadirin wal hadirat min khiyari ummati nabika Muhammad. Mari sama-sama kita baca salawat badriyah, semua ngangkat suara kita baca salawat badriyah. Mudah-mudahan dengan salawat ini kita semua dari keluarga kita dan anak kita semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Suaranya angkat. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah. Semua angkat suara, ayo ibu-ibu, bapak-bapak. La salatullah
Habib Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah. Ilahi salimil ummah minal afat wa min hammin wa min ghumma bi ahlil badri ya Allah. Salamullah ala Taha, salatullah salamullah ala Yasin. Allahumma ighfir ummata Sayyidina Muhammad, irham ummata Sayyidina Muhammad, unsur ummata Sayyidina Muhammad, ujbur ummata Sayyidina Muhammad, ustur ummata Sayyidina Muhammad, ishfi amrat ummata Sayyidina Muhammad, waj'al lil hadirin wa hadirat min khiyari ummati nabiyika Muhammad. Kita bacakan Fatihah khususnya buat daripada warga sini, khususnya buat panitia yang telah membantu yang mensukseskan acara ini. Kita doakan mudah-mudahan insyaallah semua hajat-hajat yang dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Kampung ini tambah berkah insyaallah, tambah makmur insyaallah. Al-Fatihah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi khurmatihim amitna fi tariqatihim wa muafatin minal fitani bi jahi tuha rasul bi jahi tuha rasul bi jahi tuha rasul jud rabbana bil qabul wa hablana kullasul rabbi istajib li amin dawahum fiya subhanakallahumma wa tahiyatum fiya salam wa akhiru dawahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan ada yang bangun, sebentar lagi Kiai akan memberikan nasihat kepada kita. Kami mohon pamit kepada semuanya, tolong jangan ada yang bangun. Ya, kami mohon doa. Kami akan kembali ke Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله لا معبود سواه ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة ولا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وبعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين
wa qala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba qila wa man ya'ba ya Rasulullah qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba'u kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadratil mukarramin, para alimil ulama, para kiai, akramakumullah, rahimakumullah. Mudah-mudahan para kiai kabeh selalu dimuliakan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Disebut-sebutkan nama-namanya di hadapan majlisnya para malaikatnya Allah taala, di hadapan Allah. Amin. Aparatur pemerintah, baik daripada pihak sipil, TNI ataupun Polri yang mungkin ada hadir di tempat ini, mudah-mudahan mereka semua dijadikan pemimpin-pemimpin yang adil oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. RT, ayah RT, mana jelmana? Ayah, mudah-mudahan RT jadi raja di sorga Allah taala engke. Amin. RW, ayah RW hadir, mudah-mudahan jadi raja di sorga. Amin. Bapak kepala desa, ayah uwah, mana jelmana? Ayah ya, mudah-mudahan dijadikan pemimpin wa adil ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Segenap panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang satu persatunya saya tidak dapat menyebutkannya, mudah-mudahan pahala orang nu hadir di dieu tanpa dikurangi ku Gusti Allah diasupkeun kana rekening manehna di akhirat engke. Amin. Masya Allah. Bapak-bapak, para santri, calon kiai, mudah-mudahan kabeh santri dijadikan kiai ku Gusti Allah taala. Ayah santri di dieu ayah. Mana jelmana? Diburi loba, awas nu mojok ulah pojok teuing. Mudah-mudahan kabeh santri dijadikan kiai-kiai ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Masya Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat yang satu persatunya saya tidak dapat menyebutkannya. Mudah-mudahan semua nama-nama kita selalu disebut-sebutkan Allah di depan majlisnya para malaikatnya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama hayu urang panjatkan puji sinaran syukur urang kehadirat Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu dicucurkan tiada hentinya yang tidak terhingga kepada junjungan kita yang sedang kita peringati maulid nabinya ini. Mudah-mudahan terus dicucurkan kepada junjungan kita habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam beserta keluarganya, sahabat-sahabatnya, pengikut-pengikutnya sampai yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Sekalian meureun ngahol Tuan Syekh meureunnya. Ye sekalian hol Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan ieu urang kabeh diaku murid-murid Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani yaumil qiyamah. Amin. Masya Allah. Urang luruskeun niat urang hadir ka dieu niatna hayang tolab ilmu, hayang ngaji tentang maulid Nabi bari ta'ziman wa takriman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun urang niat rek ngaji, niat ngagungkeun maulid Nabi, memeh urang ngalengkahkeun suku urang ti imah urang, dosa-dosa urang kabeh geus dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah aya niat hayang menang berkat, ulah nya niatna hayang supaya menang cai cenah nu loba, ulah niatna urang karena Allah. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allahu Akbar. Menampakkan kegembiraan adalah suatu perintah Allah.
Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Katakanlah olehmu ya asyrafal khaliqin, dengan anugerah Allah, dengan fadl Allah, dengan rahmat Allah, hendaklah kalian bergembira. Urang gembira ngayakeun muludan kuari. Kita hadir di sini gembira. Oh nu sedih di dieu meureun gembira kabeh. Sanajan urang geus bebeakan jeung muludan geus teuing beak harta urang jeung Allah. Harta urang saeb jeung Rasulullah. Harta urang beak jeung alimil ulama jeung Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Teu naon beak. Masya Allah, memang harta urang bakal beak. Ku urang digunakan jeung Allah, digunakan untuk Rasulullah, jeung dunia beak keneh bae. Gunakanlah hartamu untuk Allah. Kalau tidak suatu saat hartamu juga pasti akan habis, tapi bukan untuk Allah. Habiskan umurmu untuk Allah, untuk ibadah kepada Allah. Kalau tidak umurmu pasti akan habis juga, tapi bukan untuk ibadah kepada Allah. Ya ujung-ujungnya paeh-paeh keneh bae. Kayak corona paeh. Daya corona paeh. Geus disuntik, cenah divaksin, modar mah modar bae. Bener tante? Sugan cenah geus divaksin moal paeh. Nuhun kami cenah geus divaksin moal paeh cenah moal paeh. Masya Allah. Menampakkan kegembiraan perintah Allah. Dengan rahmat Allah, dengan padal Allah, hendaklah kalian bergembira. Dan tidak ada rahmat yang lebih besar melebihi daripada wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak ada rahmat yang lebih besar, fadl yang paling besar, anugerah yang lebih besar, melainkan daripada rahmat diutusnya junjungan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal yang paling besar, rahmat yang besar bukan Islam saudara, bukan iman, tetapi rahmat yang paling besar adalah diutusnya junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba lamun tadi utus kanjeng Nabi, tadi utus ku Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, moal aya iman, moal aya Islam urang. Bahkan moal diciptakan langit, bumi, dunia, akhirat, sorga, neraka, manusia, jin, moal diciptakan ku Gusti Allah. Laulaka lamma khalaqtul aflaq. Kalau tidak karenamu, kata Allah ya Muhammad, aku tidak akan ciptakan langit, bumi, dunia, akhirat kabeh, karena baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Maka hadirin yang mulia, kanjeng Nabi mah teu kudu dimuliakeun. Teu kudu kanjeng Nabi muliakeun, teu kudu kanjeng Nabi geus sempurna kemuliaan kanjeng Nabi. Ngan urang nu wajib ngamuliakeun kanjeng Nabi urang baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemuliaan Nabi kita tidak terhingga saudara yang mulia. Andai kata seluruh air lautan dijadikan menjadi tintanya, semua air sungai-sungai sedunia dijadikan menjadi tintanya, semua dedaunan dijadikan kertasnya sedunia, semua pohon-pohon ranting-ranting kayu dijadikan menjadi penanya untuk melukiskan, menuliskan kemuliaan baginda Nabi. Kering air lautan, habis semua air sungai, habis semua pepohonan, habis semua dedaunan, belum selesai lagi menuliskan, melukiskan kemuliaan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Urang mah katinggaleun muludan. Memeh urang Allah geus muludan hadirin yang mulia. Ya Allah. Ketika Nabi lahir, kerajaan Persia eta gedungna hancur, eta istanana kakarak lahirna doang. Eta Allah ge muludan ta'ziman wa takriman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
api sesembahan orang Majusi yang sudah ribuan tahun tidak pernah padam. Kanjeng Nabi urang lahir eta pareum eta seuneu. Padahal bisa baik Allah Ta'ala maruman samemehna atawa kuari bisa baik kumaha Gusti Allah baik. Tapi kunaon ku Gusti Allah dipareuman eta seuneu sesembahan orang Majusi pas Kanjeng Nabi lahir kunaon? Karena takziman wa takriman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, karena itulah semua orang-orang sahabat-sahabat di Madinah, yang laki-lakinya, yang perempuan-perempuannya, anak-anaknya, wanita-wanitanya, yang tua, yang muda, kabeh gembira dengan datangnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sambut dengan tola'al badru alaina min saniyatil wada' wajabas syukru alaina mada'a lillahi da' ayyuhal mab'usu fina jita bil amril muta'. Masya Allah, disambut kedatangan Nabi oleh orang-orang Madinah. Atas perkara itulah ditiru-tiru oleh alimil ulama, sehingga ulama katakan asyraqal badru fahtafat minhul buduru mislahus nikmaro aina qantu ya wajah sururi. Allah ya salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika anta syam tabadrun anta nurum fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbah wa suduri. Allah ya Rasul alaika ya Habib, salam salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaika ya Habiballah, sallallahu alaika ya Syafi'allah. Saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi pernah sabdakan, siapa yang mengucapkan salam di atas kuburku setelah aku meninggal dunia, setelah aku meninggal dunia dia ngucapin salam di atas kuburku, kata Nabi, maka Allah Ta'ala akan mengembalikan ruhku kembali ke dalam jasadku, dan aku akan menjawab salam orang tersebut kepadanya, dan wajiblah syafaatku untuknya. Allahu Akbar. Beruntung bapak-bapak yang pernah munggah haji ke Makkahul Mukarramah, laju jarah ke makbarah Kanjeng Nabi di Madinatul Munawwarah. Syukur, alhamdulillah, ngucapin salam kepada Nabi, alhamdulillah. Nu pernah munggah haji jeung umroh, alhamdulillah. Mudah-mudahan nu hadir di dieu nu tajan pernah munggah haji moal muaka di maotan ku Gusti Allah samemeh didugikeun ka Makkahul Mukarramah kabehan, amin.
didugikeun ka Madinatul Munawwarah urang kabehan amin ya robbal. Tetapi mustahilkah bagi Allah untuk menyampaikan salam kita dari Lebak ini, dari kampung naon arana ieu? Hah? Kadu Ciparasi. Hah? Bener Ciparasi? Heeh. Di kampung Ciparasi. Aya di tulisanna eueuh. Ciparasi Kaler. Percika, non percika eta. Masya Allah. Sanajan jauh ti dieu ka Madinah, kira-kira mustahil tante bagi Allah kangge nyampekeun salam urang ka kubur Nabi di Madinah, nyampe tante? Nyampe. Masya Allah. Tidak ada mustahil bagi Allah. Orang-orang yang harib billah, yang mahbub billah, dekat jeung Allah. Orang-orang yang sudah harib billah, mahbub billah, ma'rifat ke Allah, dekat jeung Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kurun mereka jauh dengan Nabi, tempat mereka jauh dengan Nabi, ya, tetapi perasaan manehna dekat jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Imam Abu Hasan As-Sazili, ya, sahib tarekat Sadiliyah, pengarang Hizbul Bahar, Hizbun Nasar, pengarang kitab Sirrul Jalil. Beliau katakan, andai kata satu detik saja aku tidak bertemu dengan Nabi, jangan sebutkan aku orang yang beriman. Allahu akbar. Eta Imam Abu Hasan Sazili nunggal detik panggih jeung Kanjeng Nabi. Urang betilok. Masya Allah. Merasa dekat dengan Nabi, merasa bersama dengan Nabi. Masya Allah. Hiji waktu eta Imam Abu Hasan As-Sazili mimpi ningali Kanjeng Nabi urang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keur ngobrol jeung Nabiullah Musa alaihi salatu wasallam. Eta Kanjeng Nabi Musa keur ngobrol jeung Kanjeng Nabi urang. Cek Kanjeng Nabi Musa, ya Rasulullah, apa benar hadis yang kamu ucapkan itu? Hadis naon kitu Kang Kanjeng Nabi Musa? Hadis yang engkau katakan ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil. Ulama dari golongan umatku seperti nabi-nabi di kalangan Bani Israil. Benar tante? Eta hadis eta ku gagah amat eta ulama-ulama di golongan anjeun eta Kanjeng Rasul. Benar cek Kanjeng Nabi, benar. Ulama-ulama umat Rasulullah, kegagahannya, kepintarannya, kehebatannya, segala-galanya sarua jeung para nabi-nabi di kalangan Bani Israil. Allahu akbar. Untung nu jadi kiai, amin. Mudah-mudahan anak urang nu nyantri dijadikan kiai ku Gusti Allah, amin. Dijadikan alimil ulama kabehan, amin. Jadikan warasatul anbiya kabehan, amin. Cek Nabi Musa, coba kulah hayang nyaho mana eta ulama golongan umat anjeun Kanjeng Rasul, kulah hayang ningali nu mana jalmana. Maka dipanggillah oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulama kesayangan umat beliau. Dipanggil, sana dipanggil Imam Ghazali, ulama tahun 505 Hijriah. Dipanggil Imam Ghazali ka dieu Nabi Musa hayang nanya, hayang ningali. Eta Imam Ghazali calik di dinya, digigir di dinya, dihandap meureun lamun dina kursi Nabi Musa jeung Nabi Kanjeng Nabi keur dieu keur calik. Eta datang Imam Ghazali, "Oh iya, ulama daripada golongan umatmu." "Iya." "Coba kulah hayang ngajajal. Mana anta?" "Ai mana saha?" "Ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad." "Stop. Kula mah teu nanya aran bapa maneh. Kula nanya maneh teh saha, mana anta?" Eta Imam Ghazali eta arana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Genap atawa 7 Muhammad deui ujung-ujungna Al-Ghazali. Tukang tenun eta keluargana atawa kampungna eta Ghazali. Doang tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ieu Al Jailani eta aran kampungna Jailan arana.
Masya Allah. Doang di dia kampung Ciparasi, Syekh Ciparasi, gagah. Nya Kiai Ciparasi, nu mana buah jelmana. Masya Allah. Aya ge nu geus maot nu ieu Kiai Ciparasi kabeh. Masya Allah. Lamun bener ieu golongan umatmu pinter, manehna moal ngajawab kitu. Kukula ditanya man anta, kunaon dijawab kula Muhammad bin Muhammad. Stop, kula mah teu nanya bapak kolot maneh jeung bapak maneh. Doang kieu pinter, doang kieu pinter, doang kieu. Eta laju Imam Ghazali ngajawab. Teu suul adab Imam Ghazali ka Kanjeng Nabi urang, punten Kanjeng Nabi, izinkan aku untuk menjawab pertanyaan daripada Nabiullah Musa kalimullah. Silahkan cek Kanjeng Nabi, mangga. Laju cek Imam Ghazali, wahai Nabiullah Musa kalimullah, kenapa ketika engkau ditanya oleh Allah matilka biyaminika ya Musa, eta naon nu aya dina leungeun maneh wahai Nabi Musa? Maka Nabi Musa katakan, hada asoya, ieu mah tongkat kula. Ieu tongkat jeung anu langun-langun embe kula dengala ieu jeung nyender sagala naon. Stop cek Imam Ghazali, stop. Kunaon man anjeun ngajawab panjang ditanya ku Gusti Allah, matilka biyaminika, eta naon nu aya di leungeun maneh? Kunaon ku maneh ngajawab ieu tongkat jeung anu loba amat eta jawabna. Nya laju Nabiullah Musa katakan, saking nikmatnya aku berkata-kata langsung dengan Allah, maka ketika ditanya itu aku panjangkan menjawab persoalan dari Allah, dipanjangkan ku abdi. Saking nikmatnya aku berkata-kata langsung dengan Allah. Maka Imam Ghazali katakan, begitulah juga ketika engkau bertanya man anta, dijawab kukula Muhammad bin Muhammad, dijawab panjang kukula. Supaya apa? Saking nikmatnya aku berkata-kata langsung dengan orang yang pernah berkata-kata langsung dengan Allah, aku mengambil berkah daripada engkau wahai Nabi Musa. Saking ngeunahna kukula dipanjangkeun eta ngajawab. Waduh, ditepakku Nabi Musa, pintar dia mah. Waduh, geus geura ka ditu gagah eta karak. Masya Allah. Saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allahu Akbar. Begitulah kemuliaan umat ini. Kenapa umat ini jadi mulia? Karena nabinya juga nabi mulia. Nabi yang sangat mulia, kemuliaannya yang luar biasa. Beserta kemuliaan nabinya ada kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Allah mual nyiptakeun nabi-nabi, mual nyiptakeun sorga, malaikat, kabeh manusia, kabeh wali-wali Allah, makhluk dunia akhirat, kalau tidak karena baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka untung orang dijadikan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kunaon? Katempelan kemuliaan Kanjeng Nabi ka urang ka umat-umatna. Masya Allah, nuhun urang, alhamdulillah diciptakan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, Nabi Musa hayang menta jadi umat Nabi Muhammad dibere ku Gusti Allah. Nabi-nabi nu lain hayang jadi umat Nabi Muhammad teu dipasihan ku Gusti Allah. Ku mulia-muliana ieu umat. Allahu Akbar. Hadirin, eta malaikat Jibril diciptakan ku Gusti Allah, wajah yang seindah-indahnya. Sayapnya 300 kiri, 300 kanan. Subhanallah. Tidak ada yang menandingi keindahan malaikat Jibril. Maka hadirin yang mulia, saking syukron lillah, beliau bersyukur kepada Allah, maka malaikat Jibril sholat 2 rakaat. Syukron lillah. Sarakaat eta lillah sholatna malaikat Jibril 20.000 tahun. Sarakaat. Urang mah 20 rakaat paling nggih taraweh. Malaikat Jibril sekali sholat sarakaat 20.000 tahun. Coba luar biasa.
Berarti lamun 2 rakaat geus 40.000 tahun salatna doang. Luar biasa. Maka cek Gusti Allah, Allahu Akbar. Nya abadtani haqqa ibadati. Engkau telah ibadah kepadaku wahai malaikat Jibril dengan sebenar-benarnya ibadah. Tidak ada satu malaikat makhluk pun yang bisa ibadah menandingi ibadahmu wahai malaikat Jibril yang sudah sholat 40.000 tahun. Allahu Akbar. Tetapi kata Allah akan datang nanti di akhir zaman Nabiun Karim, Nabi yang sangat mulia, Habibun ilayya, kekasihku kata Allah, ismuhu Muhammad, namanya Muhammad. Ummatuhu dhaifatun, umatnya lemah-lemah, kasiruz dzunub, banyak dosa. Masya Allah, umatnya tala lemah, ditangangkat sakarung bete bisa. Eleh ku sireum, eta sireum mampu ngangkat benda 5 kali lipat tubuh dia, mampu eta sireum. Deulekeun ku urang sireum, coba lo sok maehan we kana sireum. Coba boduleukeun eta sireum, eta naon nyamuk kurang dibere digotong ku mana sorangan bae, gede eta nyamuk magrib teh pan geuleuh deui eta. Manuk kebo, nyamuk kebo eta digotong ku mana sorangan bae. Ya Allah, 5 kali lipat, minimal 3 kali lipat bobot tubuh dia mampu eta sireum ngangkat. Coba urang beratna sabaraha 50 kilo, Ustaz sabaraha gede teh 70 kilo meureun. Coba ngangkat karung 70 kilo kuat teu? Komo 2 kali lipat 140 kuat teu? 100 kilo be kuat teu? Teu kuat. Eleh ku sireum urang mah. Masya Allah, sireum eta ragak ti luhur kalapa langsung lempang sireum mah. Urang ragak ulah ti pohon kalapa tah, ti pohon eta tah, pohon eta jeruk, coba ragak pluk bae. Aduh eta mah geus eta mah namru saminggu teu bisa lempang. Eleh ku sireum cicak eta pluk ngagabruk ti luhur loteng, pluk langsung lempang. Urang nya aja ngagerebuk ti luhur loteng, aduh beak eta pamajikan ge teu kaurus. Masya Allah, eleh ku binatang urang mah. Tapi gede laga ieu jelema teu sujud acan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Kita salat nyawa bae gawena eta mah. Lohor aya eureun ngendahar doang. Beres dahar eta mah ngabakoh ngopi, langsung ka sawah deui, macul deui. Jam 4 eureun dahar deui. Sugan salat asar henteu. Macul deui sampai jam 5, balik ka imah mandi maghrib. Saya tempat dahar deui. Salat manteu. Laju isya erek saya. Aya deui jelema aya. Aya Allah. Man jelema. Masya Allah. Allahu Akbar. Sudah bertaubat kabehan ka Gusti Allah ieu berkah Maulid Nabi. Amin. Berkah urang khol Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani urang ditetesan hidayah ku Gusti Allah kabehan amin. Cek Kanjeng Nabi cek Gusti Allah nanti akan datang wahai malaikat Jibril, Nabiun Karim, Habibun ilayya, nabi yang sangat mulia, dia adalah kekasihku. Ummatuhu mudnibatun, umatnya adalah umat yang banyak dosa. Tidak salat saya sama. Gawe bae di sawah macul deui. Batur mancan leumpang ka sawah saya eta mamena subuh geus ka sawah nolong cai. Nya, benar. Aya deui di mana aya? Manjal mana? Sugan aing mana ka masjid saya ka sawah. Ya Allah. Aya leumpang ka pasar. Masya Allah. Loba dosa eta umat ya Allah. Matana ngadeuleuh maksiat, bae nonton TV, bae deuleuh. Ari Quran tiluh di deuleuh, eta lamun ngadeuleuh Quran bae eta kapumpeureumhan matana. Aduh abah ampun ya mata ya deuleuh. Ngadeuleuh Quran bae teu kadeuleuh eta kurang. Lamun ngadeuleuh nu herang bae kadeuleuh, pamajikan batur nu herang. Benar. Aya deui di jalan mana aya? Mana mana? Aing loba amat ieu kampung ieu masyaallah jepara. Loba dosa eta umatnya. Lamun maca Quran teu bisa saya mah. Lamun nyanyi bae bisa. Allah kan alar lagu
Masya Allah baca Quran wah mata ngeletikan sumut gede. Oh, lo nonton TV melotot saya tambah 2 jam nonton TV 3 jam nonton cinta yang tergadaikan. Ayo, film nonton mah Ikatan Cinta. Oh dia nyaho dia. Geus aki-aki kata Ikatan Cinta. Wah, aing nangis. Aing nonton TV mah kuat saya sama tangga gedean. Nonton Quran ngaleutik aduh ieu lampu ieu cenen awat kucang. Cenen lampu cenen. Mata dia tanu cenen. Masya Allah. Aya dia ngomong gitu aya. Ah, dieu aing loba keneh. Saudara yang mulia, lu waduh saya teh umat eta ya Allah. Dhaifatun bari lemah, salat nageh bari sarebul salat. Nya saya teh masalah Allahu Akbar. Salat. Sugan malaikat sujud lillah awan orang es. Keur salat es, matu edan eta. Ya, aya dewe jemaah aya. Ah, aing geus teh ngadepkeun bae jeung tumbang. Eta Masya Allah, luar biasa. Maksiatna loba, ibadahna lemah. Ya, tetapi kata Allah, salat mereka 2 rakaat, salatnya umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih aku cintai daripada ibadahmu yang 40.000 tahun. Allahu Akbar. Bari poho salat Allahu Akbar, ingat kana lauk, ingat kana pare, ingat ka majikan batur, pamajikan sorangan terlalu ingat. Benar tak? Jika aja ingat kabeh ya ka majikan batur ya. Ya pula ngomong kieu bae. Masya Allah. Salatna bari poho, ingat ka dieu, ingat ka ditu ya Allah. Tetapi kata Allah, salat mereka 2 rakaat lebih aku cintai daripada sholatmu yang 40.000 tahun. Allahu Akbar. Lianna sholataka, karena sholatmu bukan perintahku, tetapi sholat mereka umat akhir zaman adalah perintahku, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Luar biasa ieu umat. Masya Allah, umat yang disayang-sayang ku Gusti Allah. Ya, pertama kali diciptakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibagi 4 dalam kitab Madarijus Su'ud yang tadi tuliskan ku Syekh Nawawi Tanahar. Dibagi 4, nu pertama diciptakan kolam. Ya, nu kadua tah kolam dibagi deui eta kolam. Pertama kolam diciptakan, laju eta kolam pertama uktub pingsan eta kolam. 1000 tahun teu kuat. Kusieun ka Allah karena hidup Allah Ta'ala sieun 1000 tahun pingsan. Maka tulis kesadar ma'aktubu ya Allah, nulis naon kula ya Allah. Cek Gusti Allah uktub la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tulis ku maneh wahai kolam kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi tulis kejadian kabeh ieu itu kabeh geus ditulis. Penting ieu urang diuk di dieu ngayakeun muludan bari hal tuan Syekh geus ditulis di Lauhul Mahfuz. 500.000 tahun memeh diciptakan alam dunia, kolam geus tulis beres kabeh ditulisan. Kejadian yang dahulu, yang akan datang, yang semiliar, yang setriliun tahun lagi, yang akan terjadi di surga, di neraka, geus beres ku kolam ditulis. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Tidak ada yang bisa merubah keputusan Allah. Wajibal qalam bima andalatin. Pena tulisan sudah kering, tidak ada yang bisa merubah keputusan Allah. Lamnya itu nasab istiqbal, Nabi nasab istiqbal, lain lam Nabi jajam kolab dalam nahusor. Mengenal istiqbal, minal hal ila istiqbal, dari zaman dahulu sampai hari kiamat tidak akan bisa terjadi. Tidak ada yang bisa merubah keputusan Allah. Kolam sudah menulis, hadirin yang mulia, sudah kering tinta tulisan. Ieu urang diuk di dieu geus takdir Allah. Samajikan urang si A, si Bulan maon, si Ita saya jadi jelma sugih. Kabeh
jeung geus takdir Allah. Makana urang rukun iman nu kagenep, percaya kepada takdir Allah, baik dan buruk datang daripada Allah. Kudu percaya urang. Nya, balik ti dieu hawas bisi aya nu leungit sendalna ulah marah. Kunaon geus takdir. Ulah ngacaprak bangsa di sendal aing leungit ieu, ulah ngacaprak geus takdir. Lamun urang ngacaprak berarti urang teu yakin kana takdir Allah. Kunaon ieu gelas bahe tabur ulah marah. Kanjeng Nabi, istri Kanjeng Nabi lamun memarahi Sayyidina Anas bin Malik itu jadi khadim Nabi, diserahkan sama ibunya, bapaknya Malik murtad, bapaknya kafir, maka ibunya ini kawin lagi dengan Abu Thalhah, maka Anas ini anaknya dikasihkan kepada Nabi, umurnya kakarak 10 tahun, beliau berkhidmat di rumah Nabi 10 tahun lebih Anas bin Malik, makanya beliau banyak meriwayatkan hadis Nabi, ruwiyah Anas bin Malik dan sebagainya. Maka Anas bin Malik katakan, aku berkhidmat di rumah Nabi 10 tahun lebih, aku tidak pernah melihat Nabi marah kepadaku seumur hidupku. Kalau istri Nabi memarahi aku, Nabi datang, eta gelas bahe tabur dicari kanan ku istri Nabi, eta Sayyidina Anas, Nabi datang, Nabi katakan sudah, semua itu sudah takdir. Ulah marah. Orangnya datang ke imah beas-beak, ulah ngacaprak bu, ulah nyari kanan salaki, ulah nges takdir. Nyayur kehasilan si bapak ulah nyari kanan ke pamajikan langsung tolak cangkeng mata molotot, udah takdir. Sanggup teka bagian si bapak marah bangsat doa itu bagian ku anak dia baru di daharan. Ulah marahnya cicing sudah takdir. Lamun kieu kabeh jigana eueuh nu gelut nu pasea. Benar tak benar? Benar tak benar? Eta iman, rukun iman jeung rukun Islam beda. Rukun Islam aya 5. 4 geus dilaksanakeun, hiji can munggah haji can lantaran teu mampu, teu jadi masalah. Tapi lamun rukun iman aya 6, 5 geus dilaksanakeun, hiji teu dilaksanakeun, rusak kabeh. Nu terakhir percaya kana takdir baik dan buruk datang ti Gusti Allah. Maka Kanjeng Nabi nyekel janggutnya yang sangat yang mulia. Beliau katakan amantu bi qadrillah khairihi wa syarrihi murrihi wa hulluhi minallahi ta'ala. Aku beriman kepada Allah dengan takdir Allah, baik dan buruknya, manisnya, pahitnya, semua datang dari Allah. Urang ge kudu yakin karena takdir Allah. Datang ka imah eta beas-beak, ulah marah, geus takdir. Sangu beak, Pak ada sarapan teu? Neng aya sarapan teu? Teu aya ah, saep ku barudak di daharan, ulah marah, geus takdir. Aing geus diuk bae geus takdir, aing puasa aing poe ieu. Nya, lalu datang ka imah pabajikan ngacaprak ka urang, ulah ditembalan. Sudah takdir, poe ieu kula dicare kanan ku pamajikan. Datang ka imah deui ibu-ibu dicare kanan ku salaki. Dengekeun bae, dengekeun geus takdir. Kitu jigana ieu damai. Benar tak benar? Damai. Balik ti dieu sendal leungit, awas sep udah santai sendal aing. Cekelan bisa kena nyokot. Ieu balik sendal leungit, ulah marah ngacaprak bangsat ieu ulah sendal aing leungit ieu. Geus takdir. 500.000 tahun sebelum diciptakan alam dunia, malam ini jam sekian sendalnya harus hilang, geus takdir. Ulah nyokot sendal batur. Ieu mah dicokot sendal batur, aku kendu ieu nyokotnya sendal batur. Atuh pacokot wae. Ya geus ya, ada imam FPI pakai sepatu mulai nyokot. Saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, masya Allah. Begitu kemuliaan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kemuliaan umatnya juga jadi mulia. Allahu Akbar. Saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mulia mana antara Mekah
Madinah. Mulia mana? Kalau melihat daripada sosok keadaannya, di Mekah ada Baitullah, di Madinah cuman ada kubur Nabi. Tapi kalau melihat siapa yang bersemayam di dalam makbarah tersebut, Baitullah kah mulianya dengan jasad Nabi yang ada di dalam makbarah kanjeng Nabi, di kubur Nabi, maka berjuta-juta kali lebih mulia lagi jasad baginda Nabi daripada Baitullah. Takbir! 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 Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Begitu mulianya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahirnya saja sudah dimuliakan oleh Allah. Makanya orang mah Masya Allah wajib memuliakan kanjeng Nabi. Namun ayah ngomongkan muludan kena bid'ah tampiling maingus. Ada rese amat. Memang Nabi tidak pernah buat, Allah sudah buat. Dan Allah masih nyewa tenda muludan atau goblok dia menyewa tenda segala Allah. Eta sudah di Pahreman, burung ababil dikirim menghancurkan tentara Abraha yang sedang menyerang Baitullah. Itu terjadi amul pil, tahun pil. Kenapa Allah kirim burung-burung ababil? Karena ta'ziman wa takriman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam kitab Nuruz Zulam Syekh Nawawi tuliskan Nabi lahir pada amul pil, tahun pil, dan ketika diserang oleh tentara Abraha diserang oleh ababil, itulah Nabi lahir di saat itu. Riwayat mengatakan yang lain 50 hari lagi qoblahu samemeh kanjeng Nabi lahir, maka hadirin yang mulia diseranglah itu Ka'bah oleh tentara Abraha. Saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Masya Allah, Nabi lahir hari itu Abu Hurairah masih berumur 10 tahun kurang lebih. Ketika malam itu Qubailai subhi, menjelang waktu subuh, lahirlah junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kota Mekah menjadi terang. Wah Mekah kan naon ya naon yo, jahan ya Allah, ya bulan kedes pancaraan ya naon. Dan berat. Maka dicari keterangan itu di mana? Ya Allah, rupanya di Ummi Aminah, di rumah Aminah radhiyallahu an, lahirlah junjungan alam baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cahaya alam dunia. Masya Allah. Maka kalau Nabi datang ke rumah Aisyah malam itu, api lampu yang dihurungkan, yang dihurungkan di urang bahasa dihurungkan apa? Dinyalakan tuh harasnya. Berapa pandai lo ngomong ayo ilu dong Habibah ya, eta dinyalakan sem, eta minyak naparem bari ngajahit Aisyah raga eta jarum di teangan. Nabi datang, begitu Nabi datang maka rumah Aisyah terang melebihi bolham yang berjuta-juta watt terangnya. Itulah wajah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kullul anwar, semua cahaya-cahaya ini, matahari, cahaya bulan, cahaya listrik, bukan daripada cahaya listrik, bukan dari cahaya matahari, tetapi kulluhu min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah dari cahaya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajan kurang kadele ieu cahaya lampu cahang lain di listrik lain. Di mana ya cahaya? Di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tina nur kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta panun poe datangna di mana? Kulluha min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kabeh tina nur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kanjeng Nabi lamun leumpang di bawah panun poe kalangkangan. Ya, dinaungi aras kanjeng Nabi leumpang ka mana Nabi ditaungi ku awan, lain aras dinaungi ku awan. Terus ya Allah mulianya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kalau beliau berjalan semua binatang-binatang diam, semuanya diam. Oh wani berkokok. Wani ngomong. Lamun sahabat ngadengkeun kanjeng Nabi tungkul kabeh Allah. Nuwani menatap wajah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan urang keur nyantri di pondok tuani urang mah natap
wajah guru urang sieun mundur eta mundur dek balik lagi mundur Tuhan ini nalika aya iya aya apa jemput sieun alpatan ningali mau bener tante aya wani baik kiai halo eta mah santri edan aya dari aya mana atuh malah aya moal sieun ka kiai lu ngaji we gandeng ngomong gandeng ai kiai kalau sieun doang wali kabeh kiai na leumpang we gandeng kabeh edan kabeh mas luar biasa maka orang-orang Persia katakan sebelum mereka masuk Islam kami menjajah seluruh dunia hampir separuh dunia ini takluk kepada kerajaan ya Persia. Masya Allah luar biasa. Maka mereka katakan setelah mereka masuk Islam kami tidak pernah menemukan satu orang raja pun di dunia ini yang kecintaan rakyatnya kepada rajanya melebihi daripada kecintaan sahabat kepada nabinya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Sahabat luar biasa cintanya kepada Nabi. Kalau Nabi berludah, semua sahabat tidak mengizinkan ludah Nabi terjatuh ke tanah. Semuanya mereka tadah dengan tangan-tangan mereka sahabat-sahabat Nabi tersebut. Oh, Nabi jenuh wah di tanah ku sahabat Nabi. Lu teka bagian sang patwa poe usap ke kana dino meta jilu kanjeng Nabi. Luar biasa. Teman gua kira-kira ya Allah kiai yang hidup eta santri naradah kana leungeun ya Allah. Coba yang hidup ya Allah nyadah. Bau apa? Nabi luar biasa cintanya sahabat kepada Nabi. Kalau Nabi berwudu, sahabat tidak mengizinkan satu tetes pun sisa air wudu Nabi terjatuh ke tanah. Semuanya ditadah oleh tangan sahabat-sahabatnya. Allahu Akbar. Luar biasa sahabat. Terakhir wani menatap wajah Nabi. Oh, sahabat. Nurnya luar biasa. Ada orang wani batur ngadeuleun, aduh nurang ieu aya naran. Nya aya seureun nur. Wah, kiai edan eta mah. Dipandeng lah. Masyaallah. Kunaon can aya nuran urang mah ya Allah. Makana ulah sok nyalahkeun ka masyarakat. Ulah sok nyalahkeun ka santri. Nya lamun masyarakat teu nurut ka kiai, masyarakat tenurut ke guruna, santri tenurut ke guruna, ulah nyalahkan santrina, ulah nyalahkan masyarakatna, salahkan urangna. Ieu meureun tampangna doang kiai, horeng nuran ngomong eta can kaluar nur nu aya nardoan. Ya Allah, perbaiki diri kita, percantik diri kita. Kunaon batur tenurut ka urang, teu sieun ka urang, teu ta'zim ka urang, tengah muliakan urang, ulah nyalakan. Ayo cium tangan ya aing mah kiai ulah yang disebut-sebut kiai ustaz edan gitu. Ieu mah disebut kiai bae mabok setan mah. Cium tangan ka aing mah kiai. Oh, edan lain kiai. Disebut kiai bae marah setan mah. Euy Bu Haji, naon Pak Haji? Kiai aing mah edan eta mah. Oh, berarti urang non cantik urang can aya nur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabat luar biasa. Allahu akbar. Takzimnya luar biasa. Lamun Nabi hayang lempang eta sendal kanjeng Nabi geus aya hayang sahibul na'al aranna. Aya sahibul wisada, aya sahibul wudu, sahibul siwak. Nabi nek kalaudu eta cai disediakeun dirinya. Sendalna geus aya, lain Nabi nu make dipake jeung sendal kana suku kanjeng Nabi. Urang mah boro-boro, nu ngabereskeun sendal urang leungit sendal kiai. Jadi kudu aya tim parkir sendal. Lo parkir motor bae. Kudu mau parkir motor nu aya parkir sendal Jadi lamun aya kiai neuk lempar siapkeun sendalna. Belajar ya cai wuduna, ieu caina hayang minum Muhammad cenah cai loba cai sabai. Nah, ieu sabai ge hayang minum ieu kiai nu edan ieu mah. Hayang minum cai nu mana nya nu kumaha? Tah, nya cai mun bisa mah caina cai susu mun bisa mah.
cai susu. Urang tapaulan ka Kanjeng Nabi eta beres Isra neuk Mi'raj ka langit. Nya haus pemeh naik ka langit hayang nginum eta disuguhan cai 3 macam ku malaikat Jibril. Nu pertama cai susu, imau susuna. Ya Allah ya mah, aya mah heran surprise. Ya kutanya kumaha. Nu kadua caina cai heran doang kieu. Da aya. Nu katilu cai haram. Hari tamah can haram, lamun kuari mah kira-kira pantat. Iya, gagah ibarat ya. Ngeun hanjakal ususuan. Ya, ususuan. Eta naon anu direut ku Kanjeng Nabi eta cai nu tilu eta. Kanjeng Nabi milih minum susu. Masya Allah. Sadaqta ya Muhammad. Laqad absatal haqq. Benar engkau ya Muhammad. Engkau memilih kebenaran, engkau pilih susu. Andai kata engkau minum itu air tawar, laqarraqat ummatuka, maka umatmu pada kerem kabehan. Munasabah ieu jembatan Ararajur banjir ku cai sebab ieu kiai nageh ngan diberi cai herah. Cai herah. Itu di mah lagi loba dong kieu. Kanjeng Nabi milih minum susu sebab hadirin yang mulia susu mah ulahkeun diinum kakarak dicekal bae geus ngeunah susu mah. Nih sok mana-mana. Nah, ada yang santri mah. Ya tuh Masya Allah. Teruskan. Ya tuh bapak kita ada susu tangan eta. Sudah pakai susu. Masya Allah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Nabi Adam bertaubat kepada Allah 40 tahun. Bahkan ada riwayat yang mengatakan 400 tahun tidak diterima taubatnya oleh Allah. Masya Allah. Menangis siang hari, siang malam. Sampai kata Nabi, andai kata ditimbang, dikumpulkan semua air mata cucu anak Nabi Adam sampai hari kiamat, dijadikan jadi satu air mata mereka dibandingkan dengan air mata Nabi Adam, lebih banyak lagi air mata Nabi Adam. Allahu Akbar. Doa kumaha teh kayak mata eta Bu. Cerik. Lobakeun cerik. Ieu mah aya cerik teu boga duit. Aya cerik dicarekan ku salaki. Sugan cerik ieu mah loba daos satilo. Masya Allah. Kapan itu diterima taubatnya Nabi Adam? Karena beliau mengatakan, ya Allah, dengan berkat Muhammad ampunkanlah dosaku. Masya Allah. Ketika mendengar nama Nabi Muhammad disebutkan, Allah Ta'ala tanya, Adam, di mana engkau tahu nama Muhammad? Kenapa engkau sebut-sebut nama Muhammad? Maka Nabi Adam katakan, lamma khalaqtani ya Allah, ketika engkau ciptakan aku ya Allah, kulihat di atas arasmu, di atas pintu-pintu surga tertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, di mana-mana tiang-tiang aras, lawan-lawan surga tertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Ya Allah, tidak mungkin nama itu engkau sandingkan dengan namamu kalaulah orangnya itu tidak orang yang paling mulia. Aku yakin orang itu Muhammad itu adalah orang yang paling mulia sehingga namanya engkau sandingkan dengan namamu. Allahu Akbar. Maka kakara kerisuk kula jamiahan di pasantren kaula tiap dinten minggu saya ngadain pengajian maca kitab teu gede nu leutik bae kitab matang kiol kaol eta dirinya dituliskeun man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan wahidatan, sakali manehna nyebutkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ghufira dzunubuhu, diampunkan dosanya, walau kana misla jabalil bahri, sanajan eta dosanya sebanyak air di lautan, lain mudah didinya ai mauhu didinya, walaupun sebanyak air lautan eta
dosa-dosa manehna dihampura ku Gusti Allah kakarak sakali nyebutkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Loba ke nyebutkan eta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan loba urang mah torekan paling la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah Allah Allahu Allah Allahu la ilaha illallah. Loba nu kitu paling terakhir ke 165 karakter tutup Muhammadur Rasulullah atau tawakat qadariyah 100 karak Muhammadur Rasulullah nya atawa 10 lamun torekat sistiyah. Saya ijazah Imam Sisti tarekat di India di Pakistan baheula kula ngaji di Pakistan eta tarekat Sistiyah Imam Sisti beliau berjalan dari Amsterdam sampai ke Dhaka satahun manehna leumpang eta kurang lebih 9 juta orang-orang Hindu setiap melihat wajah beliau masuk Islam kabeh. Masya Allah eta Imam Sisti sampai jadi tarekat gede eta di Pakistan, India, Bangladesh, Sri Lanka, Tajikistan, Afghanistan eta Imam Sisti kurang lebih 700 tahun yang lampau. Eta tasbihna kieu 10 teh. 10. Eta setiap la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 10 Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 10 Muhammadur Rasulullah terus dibaca. Sampai sehari kalau bisa 600 kali. Eta tarekat Sistiyah. Tah, nu lebih hafal dikatakan dalam kitab Tangkihul Qaul, dalam kitab-kitab yang lain, bahkan Syekh Nawawi tuliskan sekali nyebutkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diampunkan dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Allahu Akbar. Lobakan nyebutkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masya Allah. Maka kata Allah, di mana engkau tahu wahai Adam nama Muhammad? Ketika aku lihat di sorga, di neraka, di atas pintu-pintu sorga, di tiang-tiang arasmu ya Allah, aku lihat ketika kau menciptakan aku, di sana tertulis kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka aku yakin orang itu adalah orang paling mulia di sisimu. Kalaulah dia tidak mulia, tidak akan mungkin engkau sandingkan ya Allah namamu dengan namanya. Allahu Akbar. Benar kata Allah, dia adalah keturunanmu wahai Adam. Yang kalau tidak karena dia, aku tidak akan ciptakan kamu dan tidak akan aku ciptakan seluruh alam dunia. Dihampura eta dosa Nabi Adam, taubat Nabi Adam gara-gara beliau menyebutkan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta Nabi Adam ketika diciptakan ku Gusti Allah, eta kabeh malaikat menghadap kepada Nabi Adam. Diburi ngabaris kabeh, ieu udah diburi. Aya diburi bita. Ya, aya diburi bita. Ya. Eta ngabaris kabeh malaikat, ya Allah, kurang ieu malaikat ieu. Leumpang ka ditu, hatur-hatur ka eta malaikat. Leumpang ka diburi deui ngabaris deui kunaon. Ya, jeung Gusti Allah Adam eta dina tulang sulbi maneh aya dititipkeun ku aing Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, coba papindahkeun ya Allah eta Nur Muhammad eta ulah dina tolong supaya ulah hayang yakin dipindahkeun ku Gusti Allah fi jubhati dina jidatna dina tarangna. Makanya urang sok aya asal sujud dina tarang nurutan eta nurutan Nur Muhammad anu ditempelkeun kana jidat Nabi Adam. Barang ditempelkeun dina tarang Nabi Adam, eta kabeh malaikat nu aya diburi muter ka hareup. Taduang kieu dihareup kula kabeh. Ngabaris kabeh. Ieu lamun teu aya Nur Muhammad, moal aya nu ngabaris di dieu, panali kabehan. Bener bu? Henteu. Coba lamun lain bulu dan dia mulai nongkrong dan dia mulai ya IPI mulai naik dan dia dium di mulai naik kayak magelur aing bener tak? Kunani yang ngabaris dia naik kiai dium dirinya kiai dium RT dium lurah ya wah lurah mana ayah ulah ayah wah cenah kurang lurah naik hadir karena ada Nur Muhammad. Bicara rejing bayi HS tanam dia. Urang lamun disebutkan aran Kanjeng Nabi wajib fardu ain menyebutkan minimal sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi naik tangga mimbar amin jeung Kanjeng Nabi, kedua amin deui, katilu amin deui. Kunaon ieu amin cek sahabat? Tadi malaikat Jibril ngadoa cek Kanjeng Nabi, doana kumaha? Celakalah orang yang ketika namamu disebutkan dia tidak mau membaca sholawat kepadamu. Amin cek Kanjeng Nabi. Jadi geus fatwa alimil ulama fardu ain urang nyebutkeun minimal sallallahu alaihi wasallam sekali, 2 kali atau 2 kali deui nya. Masya Allah, insya 2an, insya 10an, insya. Saudara yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Gusti ini tarang teu katingali ku kula, coba papindahkeun eta Nur Muhammad kana curug kula, dipindahkeunlah eta Nur Muhammad dina curug Kanjeng Nabi Adam alaihissalatu wassalam. Tadi dia makana urang lamun syahadah asyhadu an la ilaha illallah ieu anu dikacungkeun. Lain nu ieu asyhadu la teu beunang. Ieu mah salah aya model anyar nu edan dia. Kudu mah kieu bae pangpanten teu beunang. Ieu di dieu sebab ieu tilas Kanjeng Nabi Adam ditempel ke Nur Nabi Muhammad dina curug Kanjeng Nabi Adam. Tuh barang ditempel ke wah benar indah Nur Nabi Muhammad. Allahu Akbar, bersinar wajah Nabi Adam sampai tidak terhingga kalah sinar matahari dan sebagainya. Tah beres eta dititipkeun eta Nur Nabi Muhammad kana Siti Hawa, maka Siti Hawa bagulis luar biasa. Laju dititipkeun kana Nabi Nuh pertama, Nabi Sis aranna. Di Nabi Sis dititipkeun ka Nabi Nuh. Kenapa Nabi Nuh tidak tenggelam dalam banjir besar sedunia? Kenapa? Perahunya tidak tenggelam 40 hari 40 malam tidak tenggelam karena di tubuh Nabi Nuh Allah titipkan nur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi Ibrahim dibakar oleh tengkorak Raja Namrud 40 hari 40 malam tidak terbakar tubuhnya, satu helai roma bulu pun tidak ada yang terbakar. Kunaon? Karena di tubuh Nabi Ibrahim, di tulang sulbi beliau dititipkan nur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Lain lalagaan ieu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ieu cahaya kabeh senter urang baterai urang aya cahaya lain tidak cahaya senter. Lain cahaya listrik lain kabeh kullu anwar, kabeh cahaya-cahaya kabeh min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tina nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, luar biasa. Saudara yang mulia, kenapa Nabi Ismail disembelih temangpak? Kunaon? Karena di tubuh Nabi Ismail dititipkan oleh Allah nur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar, luar biasa. Masya Allah. Tah di Nabi Ismail nya balik ke Pandeglang. Wali edan ieu mah wali edan ieu mah. Lain wali nu edan ieu nu edan. Tuh wali betul. Tuh ieu kiai kabeh ieu nu edan kula nu edan lah. Geus sakieu bae meureun panjang keneh ieu kisah. Lamun dikisahkeun moal beres peuting ieu amplop geus dilem. Aduh, moal panjang-panjang, lamun kurang lengkap silahkan buka YouTube abdi, klik bae ya aran kaula KH Arman Karim, buka na YouTube plek be loba kula ge di dinya ngan ulah poho like and subscribe na ulah poho nya eta diklik ditonton nu bener ngajina supaya ieu kabeh santri-santri jadi kiai kabehan. Amin. Mudah-mudahan santri moal waka dimautkeun ku Gusti Allah memeh jadi wali kabehan. Amin. Yang masyarakat di dia jadi wali-wali Allah kabehan. Mudah-mudahan makom eta nya lamun urang can maut, mudah-mudahan teu dimautkeun ku Gusti Allah memeh disampaikan eta makom waliyun min auliya illahi taala. Syaratna gampang jadi wali. Tidak akan sampai seseorang itu menjadi wali Allah sebelum dia mampu meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah. Kabeh maksiat tinggalkan 100% geus eta wali Allah gitu. Amin ya rabbal
alamin. Sakitu ti abdi mudah-mudahan aya barokahna. Lamun hayang di radio buka 98,9 FM Angkasa Radio. Nunggal poe kula ge setengah genep berudara, setengah 7 berudara. Sakieu bae, penting ieu datang ka dieu nyuhun hapunten. Mudah-mudahan pengajian urang, maulid urang penting ieu dikabul ku Allah, ditampi ku Gusti Allah, diridhoi ku Gusti Allah, urusan dunia urang dibereskeun, hutang-hutang urang dilunaskeun, urusan ieu itu dikabul ku Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali kulli ahli nar wa na'udzu billahi min kulli ahli nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asa anfatayyaji ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami nahnu jiranum bidal harami bisa kanu wa bihim min khawfihim aminu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.